more Merajot aníli, mui fíri no zai hoilé mottor mor gura gura ummot ól. Fusár loibo, ya Rosulullah, onorttu Meraj gorí Allar loi didar ói gila goi, añárattú Meraj goitté hoilé keén goittí mayan gorí. Allar pegambor hoódde, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí tuáñr ummotolla 50 ottó nomaz dilam, bari gorí fañs ottó goijjé, ei lamba gótona. Kintu eró tuáñr ummotore diba, tuñí diya 63 bosóror mazé ekbar añár loi didar goijjó de, añár ummot zodi fañs ottó nomaz foródde óile, dinor mazé fañsbar añár loi mulakat goríbo. Alhamdulillah. Nomaz héndilla nomaz. Óine de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ar duniyattú zaibar cót hotá moksódot foóñsibo de, Hozorote Jibril alaihis salatu wassalamore hoódde, "Ai Jibril, mui duniyattú zaibálla toiyar asóm, kintu añáttu ekkán corot asé." "Ki corot ya Rosulullah?" "Hoó na, mui duniyattú zonor fore mor ummot inore gosi hone loibo, gosi hone loibo?" Ó Aikka Boddiyar musolman, sakki barar rastar hazar mazé zaga asé de ni, mutun nai baibo na, hone hoibo? Hane ki na hane ze? Ó Rohima, tui Bangladecot giyói goi, óde tolla tin kuni eri giyóm boi. No hoó ze? Ó bisor goruwa tui loi, ó ze, óde bengor mazé tiya dolla gade tui loi, zin barak gori diyar thaim zagoi. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zargoi de ottór mazé pegamboror góror mazé bóle bátor soiyot nai. Hozorot Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, nizor baina Urware, Hozorot Urware formadde, "Ó baina Urwa, añárar góror mazé ek san, dui san, tin san, ek mac, dui mac, tin mac foijjonto añárar góror sular mazé oinno táito ya. Ó mui tóile ki háita?" Ettór mazé formadde, "Añára dóla addo hala hái zibon goittám de, dóla addo hala hoilé házur addo faní hái zibon goittám de." Keéngori zibon goijjé hoón asé? En thaimot en duk gorí zindigi gorí añár pegambor, mor pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Moribar ottór mazé hoódde, "Ó bái Jibril, Allattú eré fusár loi, mor ummotor zimma hone óibo, mui zai bade mor ummotore gosi hone loibo?" Allar zate pake janabe Muhammadur Rosulullar hóbor loi giyé mottor. Hozorot Jibril hoódde, "Ó bái, ó Jibril, zai bade hoó janabe Muhammadur Rosulullar ummotore añí gosi loi buli hoó." الآن قرة عيني, ettún bade hóbor fai mottor nobi hoódde, ettún bade mor kolob kene de thánda óiye de. اللهم رفيق الأعلى, Allah, tuáñr Rofik Ala mazé loi zar. En thaimot bái o muhtaram buzurg dosto, janabe Muhammad Rosulullah foran zargoi de ottór mazé, ruh kobos gorer de ottór mazé, sahabaye keram ókkole nosiyot goredde, "Ó mor sahabaye keramor jamaat ól, mui zonor fore duniyar mazé tuáñra duiyan cizore daim kaim gorí dóri táiba." Homan cizore de? Duiyan cizore dóri táiba. Ekkán óilde as-salat, as-salat. Tuáñra nomazore tibi dóriba, dutiyo nombor, وما ملكت أيمانكم. Tuáñrar átor mazé zedún komzur ciz hodún gosái diye ma bafe, no buzó hondún, tuáñrar bibiyain asé, badiyain asé, inor hókore tuáñra beci kiyal goriba. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sallame moutor ottót foijjonto nomazor kiyal goijjé ki no gore? Goijjé né de? Héndilla nomaz ela, mosjid háli ói giyé goi. Ó bái o muhtaram buzurg dosto, zorbare icá zodi hoile mosjid táke ekela, cukkurbare jumar hále kul mosjide no kula, zorbare icá zodi hoile mosjid táke ekela. Ó bái o muhtaram buzurg dosto, janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hotá hon asé de? Maila hon gana firi de. Maiyafua ibare bafor hoódde, baf hoódde, "Ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, maiyafua ibaye mor gattún meçi dari firedde." Mane de, mor kualottún meçi dari firedde, mottú musalla de abba, iba kiyólla goródde? En hoódde foijjonto mui no manom, no mani baade mor ziyóre gara gujjó mottor beçir mazé félai di félaiyo. Ó ya Rasulullah, hé tuáñr mazé mor hoillar boçó zere fua mora dhak maredde, abbu, tuáñttú mora hába no foribó, mui tuáñr muk no táki. Suke ane dikka defa mikka táim goi buli hoi, nizor bafore hoódde, "Ya Rasulullah, toó no manom, mui maiyafuare ki goijjóm, beçir mazé dofon gori félaiyo." Allahu Akbar. Allar pegambor janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ó sahabi, tui mor muttú zagói, mottú tore dekíle guccá uçér. Allaye more duniyar mazé tinnán ciz fosón gorí diyé de, ere bútore ekkán honnán, honnán de, hotá hádis ói félai giyé de ya. Ekkán óilde nomaz ar ekkán maiyafuain, حبب من دنياكم الصلاة. Tuáñra duniyattún mottú tinnán zinis beci fosón. Ekkán óilde nomaz, ar ekkán óilde maiyafuain. Tin lombor óilde tuáñra duniyattún mottú kúcbu diyan beci fosón. Nomazor hotá uánttu aiccé de maiyafuain fosón óiye de kintu endilla maiyafuain, ó ekka bottiyar musolmanor maiyafua, Islamore tusak gorí façi felodde, rasta rasta ze mone mone elodde, tor de te mane tore kutta guror dilla dam dile de gua, kutta gurore girosté cúndor gorí bát dito, maiyafuainor hotá galat de galasi mari felaito de. Atiya Islam dormo yíane tore engorí izzot diba de, tui engorí Islam dormore behurmoti goró. Aró keén izzot diye fúniba né ze, maiyafuain komzur tola ki diye de? Izzot diye de. Fúniba né? Onoráttu mela bua hoó de. Onoráttu mela bua. Morot bua galla, uggúa. Añáttu mela bua sairgúa, morot bua uggúa.